Mengapa Malaysia dikuasai warga Bangladesh atau sering disebut sebagai Bangladesh atau Malaidesh? Di Malaysia merupakan tempat tujuan kerja orang dari berbagai negara. Dikarenakan kondisi ekonomi Malaysia yang maju dan kurangnya pekerja lokal yang mau bekerja sebagai pekerja kasar, sehingga perusahaan-perusahaan di Malaysia mengambil pekerja asing untuk memenuhi kebutuhan tenaga kerjanya. Banyak pekerja yang akhirnya menjadi masalah karena semakin membludaknya pekerja asing yang ilegal, dan tentunya diiringi oleh tingkat kriminalitas yang tinggi. Pada tahun 2022, Indonesia memutuskan untuk menghentikan pengiriman tenaga kerja migran Indonesia ke Malaysia. Sejak 13 Juli 2022, pemerintah Republik Indonesia telah memutuskan untuk menghentikan kerjasama pengiriman pekerja migran Indonesia atau disingkat PMI ke Malaysia. Hal ini tak lepas dari adanya indikasi pelanggaran MOU tenaga kerja, sehingga perlu diperbaiki lagi MOU tersebut untuk menyelesaikan permasalahan tenaga kerja Indonesia. Membekukan sementara kemasukan semua pekerja ke Malaysia dalam semua sektor berkuat kuasa serta-merta. Ia berikutan dakwaan pelanggaran syarat dalam memorandum persefahaman MOU pekerja domestik antara kedua-dua negara yang ditandatangani 3 bulan lalu. Nah, saat itulah perusahaan-perusahaan di Malaysia kelimpungan memenuhi tenaga kerjanya karena ditinggal tenaga kerja Indonesia. Asing. Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin menjelaskan sehingga kini perladangan kelapa sawit mengalami kekurangan 28,940 pekerja sebagai penuai dan pemungut buah tanah segar BTS di ladang. Menurutnya, anggaran kerugian buah kelapa sawit yang tidak dapat dipetik kerana tiada tenaga buruh dalam tempoh 5 bulan mengambil kira purata harga BTS iaitu RM1,390 membutuhkan tenaga kerja dari bangsa lain dan mengambil tenaga kerja dari Bangladesh sebagai penggantinya. Namun hal ini menjadi permasalahan sosial karena banyaknya pekerja dari Bangladesh membuat kota-kota di Malaysia dipenuhi oleh orang Bangladesh. Tak bisa dipungkiri, di media sosial banyak netizen mengatakan Malaysia sebagai Malaidesh atau Bangladesh. Itulah awal mengapa Malaysia dijuluki Malaidesh. Lihatlah di kota-kota besar seperti Kuala Lumpur ini, banyak warga Bangladesh merayakan atau berkumpul di sini dengan warga Bangladesh lainnya. Bahkan orang-orang Melayu tidak terlihat di Kuala Lumpur ini. Lihatlah juga di kota-kota besar, ramai orang-orang Bangladesh, sedangkan orang-orang lokal atau orang Melayu sendiri tidak terlihat. Bahkan banyak membawa budaya dari mereka atau dari Bangladesh, budaya-budaya salto, menari-nari, dan budaya mencari perhatian dengan cara unik.
Tentunya Malaysia sendiri mempunyai 3 bangsa terbesar, yaitu Bumi Putra, terdiri dari bangsa Melayu, Sabah, dan Sarawak, Cina, dan India, di mana ras Melayu merupakan ras terbesar di Malaysia mencapai 57,3%, ditambah 12,4% penduduk Sabah dan Sarawak, lalu disusul oleh Cina sebanyak 22,9% dan India sebanyak 6,6% lebih. Kadang-kadang bahasa juga menjadi permasalahan dalam keragaman di Malaysia, sampai-sampai menjadi perdebatan di sidang parlemen Malaysia, di mana dalam parlemen seharusnya bahasa Melayu digunakan untuk sidang, namun sering di parlemen menggunakan bahasa Inggris, bahasa Tamil, dan juga bahasa Mandarin untuk komunikasi antar anggota parlemen, sehingga seringkali dipermasalahkan. Sebagai contoh video ini. Terima kasih Tuan Terengganu. Masukkan juga dalam saya punya teks. Mengenai bahasa Tamil dan bahasa Cina, saya ingin merujuk kepada Peraturan Dewan 36 9C. Perkataan-perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati atau bermusuh-musuhan di antara kaum dengan satu kaum. Timbalan Speaker telah dengar, saya telah mengucapkan tadi bahasa Malaysia, bahasa Cina, bahasa Tamil. Apa salahnya? Kenapa Hulu Terengganu bantah sangat kepada penggunaan bahasa Tamil dan Cina? Apa salahnya? Adakah itu pendirian Hulu Terengganu dan Bersatu dan PAS, Perikatan Nasional, membantah kepada bahasa Cina dan bahasa Tamil? Terima kasih. Jawapannya kedua, saya kata bukan membantah, tapi bahasa kebangsaan kita bahasa Melayu. Keutamaan bahasa Melayu kena faham. Bahasa Melayu itu kena faham. Keutamaan kita bahasa Melayu. Kita bukan menepikan bahasa lain. Jadi kalau orang Cina nak guna bahasa Mandarin, orang India nak guna bahasa Tamil, orang Melayu bahasa Melayu, apa bentuk perpaduan yang kita nak wujud? Itu maksud saya. Tak menyakitkan hati. Itu pandangan. Terima kasih betul. Yang betul pun setuju dengan saya. Tadi betul. Saya rasa kena reset balik. Timbalan Speaker, saya guna balik peraturan. Timbalan Speaker. Timbalan Speaker. Saya tak faham lah macam ni. Timbalan Speaker. Yang Berhormat Jelutong itu pandangan Yang Berhormat Hulu Terengganu. Pandangan, tapi tidak boleh. Timbalan Speaker. Yang Berhormat Jelutong dengar dahulu. Timbalan Speaker, Yang tidak. Berhormat Jelutong, saya Boleh. sudah kata itu pandangan Hulu Terengganu dan dia kata tidak membantah apa-apa yang Saya dihujat setuju. oleh Yang Berhormat Jelutong. Saya sudah buat petua, saya mau Yang Berhormat Kulim Bandar Baru teruskan ucapan. Tetapi tidak boleh jadikan lawak jenaka, Timbalan Speaker. What is so funny about using Tamil and Chinese? Yang betul. Apa yang begitu Saya lawak minta jenaka Yang sangat? Ketua invoke 37.2. Kenapa tak boleh gunakan bahasa Tamil dan Cukuplah. apa yang lawak? Cukup. Sila duduk semua. Sila duduk. Teruskan ucapan. Selain isu bahasa, isu agama juga menjadi isu panas ketika dibahas dalam persidangan Malaysia. Berselindung di balik undang-undang. Saya membela Islam. Siapa kata kita anti-Islam? Semua salah DAP. Dari dulu sampai sekarang. Masalah DAP. Jadi serabut negara pun DAP. Saya minta walaupun dihalau keluar Timbalan Speaker, Kacau Bilau ni pun dihalau keluar beberapa kali, dihalau keluar beberapa kali, pendang ini orang Islam pun tak DAP. insaf. Pendang tak insaf. Pendang, don't cross deadline. Don't cross deadline. Banyak pula perselisihan terjadi di sidang parlemen Malaysia. Namun untuk pekerja-pekerja di Malaysia, pekerja Indonesia masih mendominasi pekerja asing yang terbanyak di Malaysia, yaitu sekitar 2,7 juta pekerja, baik legal maupun ilegal. Warga asing itu berjalan kaki di kawasan depan simpang masuk Teluk Ramunia Bayu Damai menuju ke Balai Polis Bayu Damai untuk membuat laporan pada pagi Rabu lalu kerana mendakwa ejen tidak memberikan pekerjaan.
Katanya sepasukan polis dihantar ke lokasi kejadian untuk pemeriksaan lanjut ke atas kumpulan warga asing itu susulan laporan Angkatan Tentera Malaysia. Terdahulu, video itulah berdurasi 1 minit 33 saat menunjukkan seorang pemandu kereta terkejut dengan kehadiran ratusan warga asing sedang berjalan kaki dalam barisan panjang. Husin berkata pemeriksaan Jabatan Imigresen mendapati 171 lelaki Bangladesh itu berumur 19 hingga 43 tahun.